Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, fa'akulu wa 'alallahi tawakkuli. Ma'asyiral hadirin, Bapak Ibu jamaah yang saya muliakan, wabil khusus yang sama-sama kita muliakan para habaib, tuan-tuan guru, orang-orang tua kita yang alhamdulillah dapat hadir dalam kesempatan ini yang sama-sama kita hormati dan yang kita muliakan. Kemudian terima kasih yang sebanyak-banyaknya saya sampaikan kepada segenap panitia dan pimpinan. Terima kasih atas kesediaannya yang telah mengundang kami sehingga sampai di tempat ini. Sebelumnya kami belum pernah datang ke Kalimantan, Banjarmasin. Cuman sebab sempian mengundang saya sehingga dapat hadir di tempat ini. Mudah-mudahan kesempatan yang diberikan kepada saya akan dapat saya gunakan dengan sebaik-baiknya, sehingga pertemuan kita dari tempat jauh bersama di sini akan mendapatkan tambahan barakah dan manfaat yang sebanyak-banyaknya untuk kita semua. Manfaat di dunia, lebih-lebih manfaat di akhirat. Ma'asyiral hadirin, tuan-tuan guru yang mulia, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diperjalankan dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, kemudian dinaikkan ke langit pertama sampai ke 7 dan sampai ke Sidratul Muntaha, sampai ke Mustawa. Pada akhirnya menjemput perintah sholat 5 waktu yang asalnya adalah 50 waktu. Cuman karena ada penawaran, Nabi ingin turun ke alam dunia. Sebelumnya di langit sana Nabi bertemu dengan Nabi Musa alaihissalam. Nabi Musa bertanya, apa yang Allah perintahkan kepada engkau dan umat engkau? Nabi menjawab, sembahyang 50 waktu sehari semalam. Kata Nabi Musa, tidak bisa, umat engkau kada kuat, kada sanggup menggawi sembahyang 50 kali dalam sehari semalam. Maka memang kalau dipikir-pikir memang kada sanggup kita sembahyang 50 kali sehari semalam. Sedangkan umur hidup, waktu diberi sehari semalam cuman 24 jam. Kalau dibagi rata 20 menit sekali sembahyangan. Ada saat begawi lagi kita, hanya berculuk silawar, anak ke kabun, azan pulang di masjid, pacol pulang silawar. Ini besmian culuk pulang, azan pacol pulang, dijamin silawar rapid culuk pacol. Kada bisa. Yang kasihan nasib pengantin hanya ada saat apa-apa, azan pulang, bebendakan pulang. Nang paling kasihan nang tungkang tunggu masjid, ada kau beli ke rumah lagi, dijamin Tuhan di masjid itulah sudah. Asal mengancing lawang teng, dia berbunyi jam masuk pulang. Kada sanggup kita, kada sanggup. Nabi sebenarnya sependapat saja
awan Nabi Musa sependapat aja. Cuman Nabi kadang mau langsung menghadap Allah karena tadi bersama malaikat Jibril. Lalu Nabi minta pendapat dengan malaikat Jibril, sehingga malaikat Jibril mengisyaratkan iya, hanya Nabi menghadap Allah kembali. Ini isyarat kepada kita, sehebat apapun kita, belajarlah menghargai orang lain. Nabi itu paling hebat dah. Paling hebat Nabi, Sayyidul Mursalin, pimpinan para utusan, bukan tanggung-tanggung. Laulaka ya Muhammad, jikalau tidak karena engkau hai Muhammad, dunia ini tidak dijadikan Allah. Berarti Nabi ini orang hebat, tapi Nabi masih minta pendapat supaya jangan terjadi salah menyalahkan. Kata sahabat Ali, mahalakam ru'un an musawaratin, tidak akan terjadi salah menyalahkan kalau keputusan diambil dari hasil musyawarah. Tapi kalau kada musyawarah, kada berunding, bisa tersalah kita. Kemarin saya pernah lawas dah, lama dah, diundang ceramah ke satu tempat. Datangai saya, begitu datang duduk menunggu acara, tiba sekalinya kada lawas datang mobil sidan dari kota Jambi, pengasuh pondok pesantren Nurul Iman, Kiai Tuha. Terpikir ulun, siapa yang ceramah malam nih? Kalau saya nang ceramah kada mungkin pulang, beliau datang. Kalau beliau yang ceramah, kenapa panitia nyuruh ulun ceramah? Kalau ceramah berdua lebih kada mungkin lagi, karena biasanya kada tahan lawas ceramah. Alangkah surangannya ceramah, kalau terlewat lawas sejam jadi ya mulai mitih jam dah. Ulun kalau ceramah orang saya itih ke jam, aku bilahi taufik kayak lagi. Istilahnya bukan sempian aja lakas imbah, ulun gina lakas. Siapa takut ceramah satu matanya 5 menit kan ceramah kulawat. Hendak aku lawas, bingung saya, bingung panitia lagi, keluar masuk keluar, keluar masuk keluar. Sekalinya menggawil ke ulun di belakang. Anu Ustaz minta maaf Ustaz, malam ni acup kada jadi ceramah. Aku kayak main manjit ba acupan. Kenapa? Karena ada Kiai Tuha datang dari Jambi. Saya bilang, oh iya kada apa-apa, terima kasih. Ulun dapat mendengar hadir. Cuman Ustaz aja pian gina baca doa. Terpikir saya, kenapa ulun baca doa? Kiai Tuha banyak masih. Karena Tuha itu lebih abdal berdoa, karena orang Tuha itu berdoa akrabul ijabah, lebih lakas dikabul Allah. Cuman pikir hati saya, mungkin panitia menjaga perasaan saya supaya saya ini jangan tersinggung. Pada jujur saya akui sedikit pun kada tersinggung saya, cuman hati kada nyaman. Orang penampilan segagah saya kada jadi, apa kata dunia. Sekalinya saya bercerita dengan kawan saya, kata kawan saya, bang itu belum seberapa lagi di kampung kami 4 penceramah datang. Karena panitia masing-masing membawa penceramah, itu biasanya musim kumpanye itu musim pemilihan masing-masing membawakan penceramah. Sekali sudah jadi kada datang lagi. Tak 4 time baik. Sudah datang 4, tapi hebatnya panitia ada akalnya. Nang terbagus mengaji suruh baca Al-Quran, nang satu suruh baca berjanji, nang satu suruh ceramah, nang satu suruh baca doa. Ulun jawab, untung kada berlima. Cakap berlima pas nang kalimat tukang bagi nasi bungkus. Kan meleset. Makanya kita berunding. Ada guru bercerita di zaman dulu, katanya ada orang begawi motong karit. Malapa subuh tulaknya motong karit nih, mun kada sesubuhan kada begetah lagi. Jadi motong sesubuhan pakai sepeda ditinggal di muara jalan, sidin memotong di tengah kabun. Rupanya subuh tu ada pemuda yang macal, imbah begadang malam kehabisan duit, dicuntannya sepeda nang Tuhan nih. Tapi kada dihabisakannya juga, dicuntannya ban sepeda hadapan nang sebelah, karena ban hadapan tu nyaman membuka. Cuman sisanya digantungnya ke pohon karet lagi diimitan. Jadi nang Tuhan ini begitu bulik motong karet, cari sepeda kadeda. Alhamdulillah jenang Tuhan, ya Allah, walaupun hari ini sepeda ku hilang, tapi pernah aku kau titipkan sepeda, nyaman bersepeda, alhamdulillah. Itu orang kada mau rugi itu. Jangan mengeluh, syukuri yang sudah ada. Sekali cari-cari ternyata ada bergantung di pohon karet. Dilihat tibannya pulang hilang sebelah. Oh jangan Tuhan, alhamdulillah ya Allah, kau kirimkan maling yang cukup pengertian. Baju cuntan kena dihabisakannya.
masih disisakan untuk ulun turunakan anak ditunggangi dinaiki kata kawa karena bannya ada sebelah terpaksa dipikul din ayo sepeda aja kita bergantian tulakannya ikam mikul aku belikannya aku mikul kau pulang balik angkol sampai ke rumah bini pulang kadede di rumah rupanya nang bini bertetap pas menyuci pakaian ke tepi sungai ini kayak sungai di belakang surau nih kayak surau apa di belakang langgar nih menyuci di sungai apa tetapasan kain kotor di tepi sungai sekali bulik ke rumah berjujung bakul tetapasan sekalinya dilihat oleh nang laki anting-antingnya kada di sebelah ini bunil kanting-anting kan mau kami sana bunilnya kada ada sebelah ai jangan laki mana bunil momanya sebelah oh jangan bini terkait abahnya gugur ke sungai nah jenang bini ban sepeda abah mana sebelah juga aduh hilang di jantan orang ma jenang bini kita nih bahaya senasib penderitaan mungkin waktu nikah kemarin tersalah berjanji siap bahagia bersama menderita bersama imbai bini hilang bunil sebelah laki hilang ban sepeda sebelah makanya kita nih kayak aja bahagianya berjanjilah siap bahagia bersama menderita jangan ada kalau ada bergantian aja amun tak imbai ngalih bini sakit parut anak beranak laki sakit hintuhot siapa membeli bidan makanya bagus bergantian aja makan tengah hari sama-sama berpikir baik tapi kada berunding nang bini tak pikir maras laki ku motong sepeda kada motong karet kada bersepeda bagus jenang bini anting-anting nang sebelah ni ku jual aja ke pasar duitnya tukarkan ke ban sepeda sebelah maraha ulun kada bebunil asal abahnya motong karet pakai sepeda bannya dua belah nang laki berpikir juga maras bini ku bunil sebelahnya napa pulang jadi tetangga di sebelah bini orang rumah ke bunil sebelahnya baik aku mengalah aja nang laki ban sepeda nang sebelah ku jual ke pasar duitnya tukarkan ke bunil sebelah tapi kada berunding sama-sama baik tujuannya isok tulakan ke pasar nang bini berbungkus bunil nang laki besahan sepeda nang laki berjual ban sepeda tukar bunil sebelah yang bini bertukar berjual bunil tukar ban sepeda sebelah sampai ke rumah kiting-kitingan sebelah seorang pulang baikin tujuannya salah juga makanya Nabi mengajarkan kepada kita selalulah bermusyawarah selalulah minta pendapat selalulah berunding setelah disetujui Nabi menghadap Allah berulang kali menawar sebanyak 9 kali tinggal 5 waktu lagi tapi pahalanya sama dengan orang sembahyang 50 waktu nang ini kada bisa ditawar lagi ini harga mati dah walaupun sudah satu hak apapun wajib sembahyang berjalan berkisut nang bini nah lagi peting kaung tetap wajib sembahyang kada kawa sembahyang berdiri berdudukan kada kawa berduduk berebahan kada kawa berebah berisyarat mata kada kawa berisyarat mata pakai hati kada kawa jua mati itu artinya apa sembahyang ni sampai ke mati kada ada tawaran maka keistimewaan sembahyang ni ujian Nabi man hafaza ala sholatil khamsi akramahullahu bi khamsi khisal man hafaza ala sholatil khamsi akramahullahu bi khamsi khisal kata Nabi barang siapa yang memelihara sembahyang 5 waktu syaratnya rukunnya khusyuknya dipelihara hati dipelihara maka Allah berikan 5 macam kemuliaan pertama yarfa'u anhu diqal aisi dihilangkan Allah rasa sempit dalam hidupnya lapang terus nyaman terus kada pati mengeluh diberi hujan alhamdulillah banyu kada menukar dikasih panas alhamdulillah jemuran karing tapi kalau hatinya sempit dikasih hujan harunom jalan belicak dikasih panas harunom pulang jalan berdebu kada nang kananya makanya kita nih hidup syukuri aja penang ada alhamdulillah terus dijadikan Allah kita sugih alhamdulillah kada sugih sabar ay jangan minik mikirakan gitu kenapa orang ini maka minik memikirkan gitu karena kadang-kadang keinginan tuh pada diukur-ukur orang keinginan tuh ukur dengan kemampuan pandang fungsi jangan gengsi ini terlalu memaksakan keinginan di luar kemampuan itu makanya paning kepala kayak panak lapang perasaan amun selalu memaksakan kehendak keinginan kita ini bertane banyak juga lain pang kalau para aulia Allah tuan-tuan guru nya dapat banyak keinginan dunia model kita nih banyak keinginan hati hendak kayak tukar TV nang ganal nang sedepa atau lebarnya 26 inci ganalnya tapi kemampuan duit kada ada sedikitannya duit cukup pai mun hakin bertukar TV nang 14 inci
Sudahlah tukarlah 18 inci, jangan memaksakan nang 26 gitu. Ukur dengan kemampuan, kan pandang fungsi, jangan gengsi. Untuk apa gengsi dengan tetangga di sebelah, kan fungsinya sama. Orang TV 26 inci putar Indosiar, munculan Ayu Ting-Ting dengan Rafiq Ahmad. Coba putar 18 inci itu sama ya pada Ayu Ting-Ting aja. Dia ada sejarahnya nang 26 Indosiar Ayu Ting-Ting nang 14 lampir manjang mana ada, kecuali TV pepaningan. Ada sama fungsinya. Kita nih hendak kayak berataan menukar Honda nang ganal nang kayak harimau tuh nang mirip Nmax, tapi duit sedikitannya dapat mun hagin bertukar Honda Next, sudah syukuri aja. Tukar Honda Next tuh, jangan tukar Honda Nmax, nanti lama-lama jadi Minek nanti. Apa kada Minek setiap bulan memikirkan kreditnya, kada terbayar ambil orang, nah Nmax hilang, Next luput, nah ada Minek. Kejadian talon memaksakan. Keinginan hendak berbini dua, keberanian kada ada, jangan dipaksakan. Sahambur mangkok juga lah tarai. Ukur dengan kemampuan kita nih hendak kayak makan nyaman, hari-hari makan lauk undang gelah kepingin naik, tapi kemampuan kada ada. Kawan ukar undang halus namun kami ditungkal undang papai ngarannya, sudah tukar ke undang papai nangapang memaksakan makan undang gelah gitu. Hasilnya kan sama, fungsinya sama. Nang sikong makan lauk undang gelah, imbah makan kan kanyang. Nang makan lauk undang papai, imbah makan kanyang juga. Isok sama-sama sakit parut, behira di parit, behira di sungai ini. Nang sikong seberang sana, sikong seberang sini, hanyut ke muhara. Nah, tersangkut jerambah, teganding dua tu bidakan mana hasil undang gelah, mana papai. Mana dapat membedakan. Makanya kita ini terlalu memaksakan keinginan, akhirnya banyak masalah. Tapi kalau sembahyang dijaga, dipelihara, insya Allah kita selalu keinginan ukur dengan kemampuan. Yang kedua, kalau sembahyang dipelihara syarat rukunnya, waktunya dipelihara dengan baik, dikerjakan dengan ikhlas, nanti dihilangkan Allah azab al-qabri, akan azab kubur. Kata Imam Syafi'i, supaya jangan diazab di alam kubur, satu, jangan pati menyambati keburukan orang. Kita nih kadang katuju banget nyambati orang, gatal banget muntong kita nih kayak kebanyakan makan kaladi, jadi gatal kata kini di Jawa Timur kemarin orang yang katuju nyambati jelek orang tuh biasanya kadang lelakian. Kalau bibinian memang sudah bawaannya Sidin, tapi Sidin bukan saya yang bilang, tapi dipikir-pikir asa iya juga. Kadang yang disambat kada betul, kada tentu betul. Kita nih lah kalau mendengar cerita jangan langsung ditalan. Kadang-kadang kada bujur juga. Kalau orang ini membawa cerita bisa bertambah, tapi kalau membawa kiriman duit bisa berkurang. Iya, orang nitip duit kada mau bertambah. Tapi kalau nitip pesan bisa bertambah, sampaikanlah jano acel, aku kada kawatulak, aku nih gegeringan. Kena nyampaikan jacel janya berpasan, istrinya kada kawatulak, napa aja gegeringan, tapi mengkulihat ya si gerai. Kan ada tambahannya kan. Nah, timbullah di mana-mana viral, ternyata ini kada mau tulak bener aja. Nang aslinya sihat aja, padahal aslinya kada kayak itu. Dasar gegeringan. Ulun ada menonton di TV Indosiar, ada kan tandingan nang masuk ke dalam kotak kaca tuh 4 buah tuh disuruh bakuciakan, ada nang dibaca tuh, nah ikan bawal bepanggang atau ikan nila bepanggang itu bacaannya. Sampai ke sana tuh masih lah, bila masih ikan nila bepanggang dapat juara. Nanti bakuciak dalam kaca, mana mendengar sana ikan nila bepanggang, kan kada kedengaran, telinga bertutup. Ya. Ikan nila bepanggang. Ya. Nah ketiga boleh berisyarat. Ikan nila bepanggang. Berarti emang kayak ini kan ikan, kan dia ular. Kalau kayak ini kan ikan, kalau berkipas kan bepanggang. Ada mungkin lah ular bepanggang ada di kitanya. Oh, jadi paham misalnya ikan bepanggang kan begitu. Nah, sampai ke sana ikan bepanggang, sampai ke sana lain lagi tak undang bejerang dah. Ujungnya sampai ke ujung sana karang bejerang, kan kada aslinya ikan bepanggang, sampai ke sana karang bejerang. Begitulah cerita. Makanya jangan pakai umpatan. Allah murka dengan orang qala qil, asal bercakap uji orang, asal bercakap uji orang je si anu tuh kayak ini ke ini, nah itu Allah murka. Janganlah bakal qil,
Jangan berkata qila, dikatakan orang. Kita ini kan banyak kadang-kadang dicakapkan orang. Lalu kita ceritakan. Kadang-kadang bujur kawan saya bercerita, ada aja orang Banjar lewat di kampung orang kita Jawa, ada pengantinan. Jadi orang Banjar, sopo sing pengantin kang. Yang pengantin itu sopo. Siapa pengantin? Ulun ini kan bisa bahasa Jawa. Padahal 4 tahun di Pekalongan. Dekat Habib Lutfi itu 4 tahun. Pergi ke pasar tuh orang bahasa Jawa. Aku inggih itu bang. Ada pati bisa ada. Naik becak. Anak naik becak sekalinya ndisik aja. Ndisik itu kaina hulu. Karena kan becaknya kan model dibawa ke belakang berdorong. Kamu dinaiki berdulu kan terjunggat tuh. Disik mas. Jadi naikkan kami berdua. Hanya kawanku isi emas. Kali kami naik terjunggit, bicara terjunggit. Marah dia. Wis tak kandanin disik isi munggah aja. Kupadakan kaina masih naik. Ya kawanku, oke bang isi sari itu. Ada nyambung bahasa. Makanya saya di Pekalongan tuh ada pati bisa bahasa tuh, ada pati bisa. Lidah saya keras, kawan saya parah lagi. Tulah ke pasar hanya datang. Nukar tapai. Kan tapai berbungkus daun ada, berbungkus panyu ada. Apa mbak? Tapai ya. Yang bungkus apa mbak? Sami maun. Sami maun itu artinya sama air. Pikiran ng kawanku nih, ini tapai, ini kue sami maun. Mungkin ini kue ciri khas Pekalongan begitu. Lalu beli 2 mbak aja. Tapai 1, sami maun 1. Kalau dibuka di rumah sama isinya tapai. Memang ngalih bahasanya ngalih. Saya ini mengeluarkan bahasa aja pak ya. Saya pergi ke pasar, ketemu nang tukang biasa penjual hobi itu lama kada ketemu. Ya, karena beli kampung saya. Ya, wih mas katanya, suwi neman ora ketok-ketokan. Mas katanya, lawasnya kada kelihatan. Endi mau kemana tadi? Aku bilang, mulih kampung mbah. Jadi ada teman saya di Tumanggung Magelang, lambat datang. Jadi begitu ketemu, wih mas, suwi neman ora katok-katokan. Kampret kau katanya. Rupanya kalau suwi neman ora ketok-ketok, lama tidak kelihatan. Kalau suwi neman ora katok-katokan, lawasnya kada besi lawar. Marahlah dia. Sedikit cuman berista pisah tuh, beda. Pahamnya beda. Jadi kada pati bisa juga apa namanya berbahasa Pekalongan kada bisa. Jadi pirallah di mana-mana ada nama pengantin namanya boten ngertos. Rupanya minggu hadapan liwat pulang di kampung nang sama ada orang meninggal dunia. Begitu meninggal dunia liwat lagi orang Banjar bertanya lagi, sopo sing mati kang? Kata orang kita jawab, boten ngertos. Mai marasnya aja hanya seminggu kawin dah mati ha. Jenasikong kebanyakan minum keriting daing loh aja. Kan timbul fitnah. Makanya kita nih kada usah menyebut aib orang. Kalau kita kada mau menyebut aib orang, kada mau menceritakan keburukan orang, nanti di alam kubur selamat. Yang kedua, wal hasad, hidup jangan dengki. Untuk apa kita dengki dengan orang? Kawan kita berhasil jadi orang sugih, kada usah dengki, malah bersyukur kita, alhamdulillah ada kawan kita sugih. Lagian sugih susah sama aja juga, kada mesti nang sugih itu lebih nyaman bagi kita pemakan, kada mesti. Saya ada kawan saya nang sugih-sugih, tulak orang aruh nang diambilnya kan asin cuman daging kada ambil lagi. Kenapa tin sih kamu nang susah tulak orang aruhnya daging tu ambilnya. Nya kada tahu pang pada ada penyakit tin sih kada tahunya. Ya kalau tulak orang aruh tu melihat ada sop kambing, alhamdulillah perbaikan gizi je. Namun orang sugih kan nya tahu di penyakit kedua ni mencidok itu. Belum diciduk lagi jadi pikiran tinsi dah. Orang susah berhimat menghirup sop kambing dah. Sekali bulik menik juai kepalanya, masuk angin aku justin. Ambilnya balsam bakarok, ndak kawakan cucuk, kawakan cok ja. Nenek masuk angin napang tinsi naik. Cuman dia menduga masuk angin di karok nang cucuk ai, habang aja mau nang cucuk mengarik kayak memarut nior. Karena sangkaannya masuk angin, imbah bekarok sembuh. Kenapa? Karena kata Allah dalam hadits qudsi, ana inda zanni abdi bi fal yazunna bi khairan. Aku kata Allah membalas hamba sesuai sangkaan hamba kepadaku, maka sangka baiklah olehmu kepadaku. Tapi kalau kita banyak berduit mana bisa sangka baik, mau kita periksa terus.
tahu ada penyakit, makanya kada mesti lagian sugih susah pemakan lebih kurang aja. Orang susah minum segelas, orang sugih segelas saya juga. Ada sejarahnya, orang susah minum segelas, nang sugih seimbir mana ada. Itu sapi ingin nang seimbir minum. Orang susah makan sepiring, nang sugih sepiring aja mana ada. Orang susah makan sepiring, nang sugih sekawah deh. Orang susah tulak ke undangan pakai kopiah syuting. Nanti orang sugih kan syuting aja. Periksa kepala kawan syuting surah ya kopiah. Mana ada sejarahnya orang susah tulak ke undangan pakai pici satu, pakai kopiah haji syuting. Nang sugih bertumpang tujuh. Itu bukan orang sugih, itu orang bebungulan. Kita dijadikan Allah punya anak kita bungas banget, alhamdulillah. Dijadikan Allah anak tetangga kita nang bungas, anak kita kada. Anak kita memberi meras kayak sabut berendam. Marah. Orang bungas kada menjamin juga lebih bahagia daripada nang rupa kayak sabut berendam. Lagian orang gagah kada menjamin dapat bini bungas. Dibalik pulang, orang bungas kada menjamin dapat laki gagah. Tapi ada orang gagah dapat bini bungas, ada. Contohnya aku. Saya nih kata orang gagahnya mirip Afgan. Orang yang bilang istri saya kayak Ayu Ting Ting tuh, dimana di luar atau ada saya bawa. Lagian juga kada menjamin juga orang dapat suami gagah kada menjamin lebih bahagia daripada punya suami yang kada gagah. Kada menjamin. Kadang bisa laki gagah ini bisa jantungan. Hanya dikuringi orang laki merangot dah. Tapi kalau kada belaki kada gagah dipandiri orang gin merah. Siapa nang hendak aja. Aku gin terpaksa aja sih dia takat dong sudah. Kadang-kadang bungas sama bungas gin aro apa kawin. Kadang-kadang jarang tak kumpul. Rumah kegagalan tugas lain-lain sebulan hanya bertamuan. Menang susah makam ya Allah. Tulak ke laut mencari karang berkumpung pada berjauhan gada. Peparakan terus naik ke beting tuh, tempat kami sana naik ke beting mencari karang tuh. Pakai tungkah kayu pulai itu, nah papan pulai itu diganding-ganding, tinjak di dalam beting, di atas beting tuh melancar. Nang bini mahanjam duduk di situ kayak wadak bantak. Nang laki setia menunjak sambil meipi karang lubang tuh nah masuk ke bakul. Kena sudah penuh bulikan ke pumpong. Nang bini naik berdahulu, nang laki mendurung dari bawah. Bilang tak kait-kait betis nang bini. Kan orang hebatnya ya, bahagianya orang rupa pas-pasan rupanya, tapi nya bahagianya. Kena nang laki mengunjah karang di bawah, membasuh. Kena nang bini menyambut di atas. Nah bersusurungan. Nang laki naik ke pumpong, kelutok di sini pumpong kami di sana. Nang laki mengkol pumpong, nang bini menimba pumpong. Bahagianya orang. Ini betul-betul aku tak bisa hidup tanpamu. Kenapa? Sebab karena kalau bini ditinggal siapa nimba pumpong begini. Aku tak bisa hidup jauh darimu. Macam mana nih jauh pumpong 3 meter cuman panjangnya. Bapak para kanai rumah juga kada genal pulang tuh 2 meter persegi juga. Guring berjauhan naik 2 kali berputar juga sampai pulang. Ada mesti juga itu namanya aku tak bisa hidup jauh darimu. Iya modelnya tuh. Makanya kita nih kada usah dengki dengan keberhasilan orang. Rezeki kada pernah terpuruk juga. Mana ada rezeki kita tukar dada. Kalau dia rezeki dia, dialah. Kalau rezeki kita lah. Saya pernah dulu lawas dah hendak menukar ikan senangin. Tahu di sini ada kesenangin panjang putih. Jadi saya hendak menukar senangin. Waktu itu senangin cuma 7.000 sekilo. Sekalinya naik mengajut sampai 15.000. Kada jadilah, ulun kada berduit. Hendak menawar 5.000 kalaupun yang menjual sarik. Ditawar 10 duit kada cukup. Marahai pikir hati kada rejeki boleh. Sekalinya patang mengisi pengajian Habsi Indo. Sekalinya habis mengisi pengajian disuruh ke dapur, suruh makan dulu dengan suaminya. Sekalinya keluar hidangan asli menggaling senangin 2 himpil dalam piring. Tapi pikir saya mau aja ya senangin nang kuja-jepai di pasar ikan tadi. Walaupun dia mahal, tapi karena itu rezeki saya tidak bisa. La mani'a lima a'taita. Allah hendak mengasih kada bisa. Saya ini nurut matematikanya tahadus ala nikmah kada tak Kalimantan belum.
tapi Allah menganugerahkan saya bisa berangkat ke tempat ini karena itu memang sudah rezekinya untuk saya. Allah rezekikan untuk saya, rezeki saya ada di sini, rezeki saya ada di sana. Tadi makan dah, tahu di sini belum jelas juga lagi. Tapi mungkin ada makanannya, karena rezekinya ada di sini. Tulisan nama saya tuh ada di sini. Ini di cawannya ada, di botolnya ada nama saya sudah. Ada mau tertukar, ada bisa diminum oleh orang. Ini masih saya nih, nunggu saya. Kalau rezekinya ada tertukar. Saya pernah dengan kiai saya di Pekalongan. Kiai Pekalongan ini ketabrak, jadi tangan beliau ini tidak bisa diapai. Yang ini tidak bisa diapai. Jadi dipapah terus. Dibawa berurut ke daerah pegunungan, ada orang kaya membawa pakai mobil. Bulik di situ, saya ada kawan saya dari Riau, saya dari Jambi, kiai dari Pekalongan. Kan tiga provinsi, provinsi Semarang, provinsi Jambi, provinsi Riau. Bertemu kami di pegunungan, lalu singgah karena musim durian, beli durian yang masak di pohon tuh. Maka di Pekalongan tuh duriannya mana tabal kada behulat pulang. Sekalinya dipilih, dibuka, ya Allah, nyamannya durian tuh. Beguyangan telinga makan, saking nyamannya. Kami bertiga menghadapi. Kiai saya makan sedikit cuman sebiji merasai. Kenapa? Tangan sini sakit. Jadi kada kau banyak makan. Tangan kanan paling sakit, ngalih berpaksaan. Kawan saya sedikit cuman makan. Kenapa? Karenanya kada bisa makan durian. Cuman kada nyaman kiai, cuman akulah yang mengguhitnya. Coba sama-sama kami bertiga menghadapi durian sebiji itu. Kiai, kawan saya kada sama rezeki. Ada sama. Kiai saya sebiji juga rezekinya. Kawan saya sebiji cuman nang sisa sebanyak itu saya yang punya rezeki. Tidak bisa lah mani alima ataita. Kalau Allah sudah menakdirkan sama-sama menghadapi durian, kada sama dapatnya, kada sama. Makanya untuk apa kita dengki? Kiai saya tidak iri dengan saya, malah senang lagi melihat saya menghabiskan daripada dimakan samut. Nah, kawan saya pun kada iri juga, ingin mengguli-guli asal bergerak takutnya dia. Kada bisa. Ambil, ada masalah. Senang dia, maunya kita tuh kayak itu. Melihat kawan sukses, senang kita, senang banget. SMS namanya, senang melihat orang susah. Senang melihat orang senang, susah melihat orang susah, begitu. Jangan dibalik. Rezeki kada tak huruf. Untuk apa kita berdengki dengan orang? Melihat orang bertukar TV gering seminggu, melihat tetangga bertukar kulkas sasak napas tim, usak-usak bihinak, melihat kawan bertukar mobil mati kada ketahuan. Mana nyaman? Orang hasad kada nyaman, orang dengki kada nyaman. Rezeki itu kada bisa ditolak. Rezeki itu aja Imam Syafi'i bagaikan bayangan. Kemanapun kita pergi bayangan umpat, kada suah bayangan tertinggal. Suahlah kita tertinggal bayangan tulak orang aroh. Esok ditinggal di antara orang ucil aja bayangan pian tertinggal. Tersangkut di pagar rumahku. Mana aja bayangan kada tertinggal, kemana aja kita tetap ada bayangan, kemana aja kalau itu rezeki kita tetap sampai. Dua lagi cerita masalah rezeki. Saya pengajian maghrib 1, imsak 1. Nangan kada rezeki tadi. Di hadapan dah kan dua undangan. Yang undangan Imam Maghrib ini orang susah aja, makanannya sop ayam panas pulang dok, ikan nila bersambal, nasinya panas. Cuman saya ada Mbak Isa lagi syuting. Mbak Isa ingin tutup orang sugih, saya hafal dah mau ada sup ayam kampung nasi samin, hafal dah orang sugih. Biasanya kayak itu rutin bang. Jadi begitu makan sedikit, cuman aku makan kan banyak ada sedikit makan. Jadi karena sedikit makan tadi, ujar kawan saya, nambah Ustaz. Tidak, saya bilang kada, saya masih ada satu lagi. Jadi memang aku antri-antri makan dah. Dasar sedikit saja aku mati, kena kenang di sana, tenang banyak kayak gitu. Sekalinya sampai kenang kedua, imbah baca doa, apa yang keluar? Bubur kacang. Wih, nyasal kok. Memang kada rezeki. Sudah di hadapan ikan nila kada dikibit. Kenapa? Maka mengharap nang kada ada. Makanya imbah yang itu ulun jaga.
di mana aja bila ada sempatan makan puguhit ulah kaina nang kadua tuh tah iya tah kada jarak ada ulun. Itu namanya rezeki. Kada kawa kita menduga di sana tuh ada rezeki kita, tapi padahal kada. Makanya kita ini jangan terlalu hasad dengki dengan keberhasilan orang, karena rezeki tidak bisa ditolak gin tetap datang. Nang satu lain lagi, orang tuh di kampung tuh ada buaya ganas. Kepala desanya nih mantan orang Jagau, periman kelas kakap. Lalu ini kan mengganggu masyarakat nih buaya nih, karena ganas sambarnya terus. Bakunyong itik orang sambarnya, gugur hayam orang sambarnya, bilang kada begawar lagi hentamnya. Jadi kepala desa dia hendak tajun sorangan. Awak hanya sebulan menjabat, belum beri antol lagi. Panggil orang kampung dan jaga-jaga, kumpul di pinggir parit. Ojek kepala desa, tahu dak alasan saya memanggil sempian? Tuh ada di bawah tuh apa? Buaya. Buaya itu ganas. Sekarang siapa yang sanggup menajuni buaya, mau usir supaya buaya itu keluar. Ulun upah duit 5 juta. Ujian nang orang jagau, ini kesempatan nih. Tapi nang jaga-jaga tadi kan mau langsung tajun. Humbang akannya ulun niyo ke sebigi sambarnya. Humbang akan apung nipah sambarnya juga. Wis orang jagau gila begini. Jagau juga, tapi kan sama mantar nyawa ke situ. Cuman hendak bulik supan. Kalau bulik jatuh martabat jagau. Hendaknya bulik karena sudah terlanjur dudukan situ. Kalau bulik kan disuruh kawan. Padahal kan orang petakutan. Maka cutang 2 kilan ganalnya dah. Tato 2 kilan ganalnya, malu kalau bebulik. Jadi ungkung-ungkungan duduk mahadang kawan memulai bulik. Nang penting jangan awak orang pertama bulik. Amun tajun gak ada. Ini nih ungkung-ungkungan ini bukan memikirkan tajun, memikirkan gulik. Cuman siapalah yang berdulu bulik. Dikira kepala desa tadi, dikira masyarakat orang nih hendak memikirkan tajun. Padahal yang dipikirkan tuh hendak bulik. Ya Allah, mudahan ada orang berdahulu bulik. Tapi kada soalnya kada lawas mencabau si kong tajun. Disambar buaya, ragapnya buaya tuh, cucuknya mata buaya. Rupanya Pak Ai, buaya tuh matanya cucuknya buka. Mohon asa kada percaya, coba kan hari ini. Cuman tanggung jawab masing-masing. Keselamatan gitu, pasti bertanggung jawab. Sekalinya naik ke atas buaya lari. Betapa tangan orang sekampungan hebat. Ada orang jagau di kampung kita sanggup mengusir buaya. Sekarang sehari sidin mana inya? Oh dia sidin. Orang sabar. Duitnya kepala desa yang megang. Mana inya? Hitung dulu jurang. Bukan duitnya aja. Yang menjuung aku tadi mana orangnya? Rupanya dijuung orang. Mendai mencabau tajun. Nang makan rezeki kada ada hendak sedikit pun tajun ke bawah tuh, tetap tajun menjemput rezeki nang 5 juta lama ni'ah 5 aktaita. Loh kenapa kita harus dengki dengan orang lain? Dah nang kada tajun kada dengki katanya. Syukur apa dah aku nang juungnya jagawan. Sikit lagi. Nang ketiga, kalau sembahyang dipelihara wayuh tiyahu kitabahu biyaminih, nanti diberi buku catatan amal lewat tangan kanan. Alamat selamat ujar Imam Syafi'i supaya berat timbangan amal, nanti buku catatan sebelah kanan selalulah hadir di majelis-majelis ilmu, majelis zikir, majelis selawatan. Itu menyebabkan timbangan berat. Kata sahabat Abu Hurairah, hadirnya kita nang sebentar nih ahabbu ilaina min alfi rakatin tatawuan, itu lebih aku cintai, lebih aku sayangi daripada sembahyang sunat pahalanya 1000 rakaat. Siapa yang sanggup sembahyang sunat 1000 rakaat? Kada sanggup kita. Mensabiah qabliyah ba'diyah aja belang kambingan, kawan ku ada nang belang harimau sama jajaran. Tidak sanggup. Lebih baik daripada mengantar jenazah ke pemakaman 1000 orang. Kabila kita mengantar jenazah 1000 orang, apalagi berdiam di kampung, orang mati jarang. Setahun sekali mau ada nang mati. Kenapa? Karena di kampung itu cuma 20 orang.
Amun hari-hari mati 20 hari tutup kampung. Ada berurang lagi. Kemudian ini tadi timbangan amal supaya berat. Nang keempat, kalau sembahyang dipelihara wa yamuru ala sirat kal barki, nanti menyeberang titian surat al-mustaqim bagaikan kilat menyambar. Kata Imam Syafi'i, di samping sembahyang dipelihara supaya nyaman nyeberang titian surat al-mustaqim, kita harus berkasih-kasihan sesama kita. Hidup jangan bermarah-marahan tapi bersayang-sayangan, kal walid ma'al walad, seperti sayangnya orang tua kepada anaknya. Nang kedua, supaya nyaman menyeberang titian siratal mustaqim itu birrul walidain, dengan kawitan harus bagus, kawitan diheragu. Masih ziarah ke makam nang 70 wali, tapi kawitan disia-siakan, manfaatnya kada kelihatan. Karena ridallah biridal walidain itu nang di rumah tu wali di rumah tu. Makanya orang tua harus diheragu, seperti dia maharagu kita waktu kecil. Amun kita waktu kecil bakamih dipampis ya lenang tuha, maka amun udah orang tuha kita kada kawan apa-apa lagi tukarakan pampisnya. Amun kita bisi anak landut, pampis anak tu lakas memaculakan, memandii, manimang kita. Masa kawitan landut pampis kada dipaculakannya seminggu, maka jemaah kita tak kami pulang mama kada bawa paculan. Belencat kesian nang tuha pahara juga. Diheragu kawitan, diheragu. Amun sudah meninggal dunia kawitan, amun kita tergenang, kayak apakah mama aku di kuburan ya Allah, kayak apakah abahku al-fatihah, kirim qul huwallahu ahad. Kalau sudah meninggal dunia, setiap apa nang kita gawe ini niat hagin sidin, ini kita bulah kuih na niat hagin guru kita nang dihauli, hagin orang tua kita, sampai itu sampai kita kirimi pulang fatihah. Kalau masih udah meninggal, mun masih hidup janganlah kirimi fatihah. Kayak pakai aja mamaku sorangan di rumah nih, sudahkah bemasak al-fatihah? Meleset bisi anak. Nah apa aja nang rumah tahu aku aja sebulan nanti asa kanyang terus parot. Kanyang aja anak ngirim fatihah hari-hari. Orang pang kirimi beras, kirimi duit. Mun para rumahnya kumpul sapa adingan setiap Jumat dihilangi kawitan. Nang kakak memasak akan nang apa, takoni mama, oh mak hendak napa mak, hendak nang masak asam pedas kah, oh masakan mama mana baju nang igat sini nak kau napasakan, nang mama nang mana sudah betapas kita ngusuk akan mak, mama bereneh aja, mama hendak banyu mat panas ke mandi mak, kini aku jarang akan menangis, mamanya nangis gembira namanya. Ini 2 bulan gak ada bercangolnya anak 16 kawitan, anak 12 sanggup sorangan maharagu. Sekalinya kawitan tuha anak 12 sikong ada sanggup maharagu. Mama kita kan mana ada pembantu halam. Dede kami ini anak 15 orang sebandingan kami. 16 orang keguguran sama mak, cuman hayan kok aku pembanyaknya dah. Soalnya ada ustad di satu kampung. Aku tanya berapa ikong anak ustad? 18 aja. Aja kok kayak bisi pabrik seorang lah Tuhan. Orangnya kurus saja tahu. Rupanya orang kurus ini cukup membahayakan juga. 16 anak sanggup surangan maharagu, masa kawitan tuha nang 16 kada sanggup maharagu. Makanya kita nih harus birrul walidain. Apalagi mun kawitan lelaki surangan lagi di rumah kelotok dikakarapi milangi. Kan udah dilangi kena ada selusin piring mun kada igat semuanya kada ampih din. Kada membasuh. Rumah kayak kapal pecah kesian. Simpuniakan rumah kawitan takoni, oh bah hendak makan ikan kakap bepanggang bah, kade aja. Ikan kakap hirang bah, kade aja. Nang putih pangbang kade aja. Aku ikan karing tamban, ya diam. Hendaklah bah undang ganal bah, kade aja. Aku undang halus ya diam. Kopiah hanyar anak labah, kada aja deh kopiah nang halam masih. Mun baju hanyar pangbang tapi hanyar hagin air raya anak labah, kada ada ini tu kin kada pakai aku di situ. Mamarasnya abah ke semuanya kada hendak. Amun bebini hanyar anak labah aja, hendak ni aku aja. Biniakan. Masa kita 16 bading dik biniakan din bertahan. Masa nak 16 bading kada sanggup sumbangan membiniakan kawitan. Birrul walidain supaya nyaman nyeberang titian siratal mustaqim terakhir. Nah kita imbah ni wirid pulang.
Terakhir, orang memelihara sembahyang 5 waktu syarat rukunnya, wa yadkhulul jannata bighairi hisab, nanti masuk surga kada diperiksa lagi, kada dihisab. Kata Imam Syafi'i, supaya masuk surga itu nyaman, 1, kerjakan apa yang diperintah Allah, 2, kasihi para aulia Allah. Makanya hari ini kita mahauli abah guru sekumpul, ini menandakan kasih sayang kita kepada Sidin. Kita meletakkan Sidin ada di hati kita, agar kita ini juga ada di hati Sidin, karena Sidin tahu siapa yang mahauli hari ini, tahu Sidin. Makanya kita meletakkan guru di hati itu, karamahnya luar biasa. Kata Nabi, inna minan nas unasan yadkhulunal jannata majjanan, ada nanti segulungan manusia yang masuk surga majjanan, secara cuma-cuma, secara gratis, amun menurut hitung-hitungan kada layak langsung masuk surga karena dosa di masa lalu banyak, tapi ternyata diampuni Allah bisa masuk surga langsung. Sahabat bertanya, manhum ya Rasulullah, siapa mereka hai Rasulullah? Nabi menjawab, man kana fi qalbihi min hubbil ulama, orang yang di hatinya tetap bersemayam cinta kepada ulama. Makanya kecintaan kita kepada abah guru sekumpul, kita sama-sama hadir di tempat ini untuk mengingat haulnya, dan kita kirim nanti zikir-zikirnya untuk beliau. Beliau sudah banyak bekal, tapi kenapa kita kirimi? Supaya kita kecapritan barakahnya, kecapritan rahmat daripada Allah subhanahu wa ta'ala. Amin, Allahumma amin. Saya kira ini saja, karena acara tahlilan belum dibaca, lebih kurang saya banyak minta maaf. Akhirul kalam, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdulillah dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah la